Komið í sæl. Ég heiti Sigríður Sigurðardóttir og er náms- og starfsráðgjafi Háskóla Íslands. Í þessum örfyrirlestri er ætlunin að stikla á stóru varandi tímastjórnun og tímaskipulag í háskólanámi. Það er gott að staldra eins við og skoða hvernig við skynjum og tölum tíman. Okkur finnst tíminn ýmist líða hratt eða þá hann standi í stað ætla aldrei að líða. Við tölum að drepa tíman eða eyðunum og svo eigum við til orð eins og eilíða tími, tímaleysi, tímaþröng, tímasóun og allt eru þetta gildishlaðin orð sem lýsa hvernig við skynjum tíman. Þegar við viljum ná betri stjórn á því hvernig tíma okkar er varið er mikilvægt að hafa í huga að það eru einungis 168 klukkustundir í viku. Mælt er með því að við nýtum á milli 50 og 60 klukkustundir á viku í svefn og þá höfum við rétt rúmlega 100 klukkustundir eftir til umráða og hvernig ætlum við að verja þeim tíma. Þá koma tímaáætlanir og markmiðasetningar góðum nótum og má segja að séu nauðsynlegur þáttur í tímastjórnun og þá sérstaklega fyrir námsmenn. Áður en farið er að vinna eftir tímaskipulagi er nauðsynlegt að gera sér grein fyrir hvernig tímanum er varið. Góð leið til að fylgja eftir breyttum vinnubrögðum er að halda dagbók í cirka eina viku og skrá það niður hvað er gert hverju sinni á hverjum degi og átta sig þannig á hvernig tímanum er varið og hvaða hindranir er að koma í veg fyrir að markmiðum okkar sé náð. Hversu mikil tímasókn er á hverjum degi, hversu lengi er lesið, hversu miklum tíma er varið að sinna áhugamálum, vinnu, ferða milli staða og svo framvegis. Allt þetta er gott að skrá hjá sér. Dagbókaskráning er talin nauðsynleg forsenda þess að hægt sé að gera sér raunhæfa verk og tímaáætlun fram í tíman. Í dagbókaskráningu getur verið gagnlegt að búa til flokka sem auðvelda þannig skráninguna og þetta getur verið flokkar eins og tímasókn, fjölskylda, hreyfing, afþreying, vinna, svefn, matur og matarundirbúningur, heimilistörf, skjátími og svo framvegis. Það getur verið mjög fróðlegt að fara yfir dagana svona í dagbók og sjá í eina viku hvernig tíminn er nýttir og hverju tímaþjófarnir eru. Þannig ég hvet ykkur eindregið til að prófa og sjá. Það hefur ýmsa kosti í för með sér að skipuleggja tíman sinn og gera einhvers konar tímaáætlun. Ef skrifaði niður hvað þarf að gera og hvenar er verið að auka líkurnar á því að við framkvæmum það sem við ætlum okkur að gera. Þegar komin er upp ákveðin yfirsýn yfir þann tíma sem við höfum til ráðstöfunar er hægt að fara forgangsraða verkefnum í samræmi við það. Getur verið gagnlegt að brjóta stærri verkefni niður í smærri verkþætti og þá er gott að hafa markmið um það hvað á að gera á hverjum degi, hversu lengi og hvernig. Það virkar hvetjandi líka að líta yfir skipulagi og sjá hvaða verkefnum er lokið, hver eru komin vel á stað og hvað ekki. Það er einnig bónus að sjá að það er í góðu og raunhæfi skipulagi er frítíminn oft meiri en talin var í upphafi skipulags og gott að hafa það í huga að skipulagður frítími til dæmis eitthvað sem fjölskyldan er að gera saman, verður oft meiri gæða tími heldur en hangs. Þeir sem nota tímiskipulag sem er raunhæft og aðlaga þeirra aðstæðan hverju sinni upplifa frekar að þeir séu við stjórnvölina, þar að segja að þeir séu að stjórna tímanum en tímin ekki að stjórna þeim. Þegar byrjað er á nýju skipulagi er gott að byrja því að setja niður alla fasta verkþætti í hverja viku. Getur verið gagnlegt að líta á vikuskipulag eins og stundatöflu daglegs lífs og vissulega að gera þar ráð fyrir að þar séu frímínútur inn á milli. Í vikuskipulagi er gott að reyna að ná ákveðni heild út úr hverjum degi og þá er einnig gott að tíma setja forgangsverkefni og verkefni sem krefja mestrar athygli á þeim tíma dag sem að henda manni best. Mælti með því að byrja sjá því að gera gróft skipulag vikulega, bæta svo inn í það jafnt og þétt yfir alla vikuna og þannig að nákvæmara skipulag liggja alltaf fyrir næsta dag. Mörgum henda vel að skipuleggja vikuna í meginatriðum og sunnudögum og bæta svo inn í skipulagið eftir því sem líður á vikuna en mikilvægast er alltaf að sníða hér skipulagið eftir eigin lífi. Við gerð tímaskipulags eða vikuskipulags er mikilvægt að setja sér einni raunhæfa og framkvæmaleg markmið. Það minnkar líkur á mistökum og því að við gefumst upp og segjum við okkur sjálfa að þetta virki ekki neitt. Ef við setjum hæfilega mikla kröfur á okkur, fylgir því ákveðin vellíðan að ná að uppfylla þær og getur það aukið sjálfstraust okkar þegar áætlun stenst.
Eigi viku skipulega ganga upp og ganga vel er mjög mikilvægt að endurskoða það reglulega, hvort sem það er á hverjum degi vikulega eða sjaldnar. Svo eru margir sem kjósa að setja upp svo kallega to-do-lista fyrir hvern dag vikunar, en gott er að skipulega líti vel út og sé í því formi sem að tali er henta hverjum og einu best. Ýmis verkfæri eru til þegar kemur á skipulagi, einhverju kjósa að nota dagböku til að skrifa þær, einhverju vilja nota rafræn dagatöl, aðrir kjósa að hafa allt skipulagi í einu appi í símanum sínum og allt eru þetta góð og gagnleg verkfæri og úrvalið af þeim er endalaust, þannig að það er bara mikilvægt að prófa sig áfram og finna hvað hentar. Í háskólanámi er mikilvægt að hafa ákveðna yfirsýn yfir til dæmis verkefnaskil, miðmisserispróf og lokapróf. Og þá er gott í upphafi hvers misseris að skoða vel kennslu áallu námskeiða og skrá hjá sér öll verkefnaskil inn í dagatal og bæta svo inn á jafnóðum. Þá erum við komið góða yfirsýn yfir álagspunktana á misserinu. Stundu þarf að skila verkefnum í nokkrum námskeiðum á sama tíma eða á svipuðum tíma og þá er gott að vera búin að skipuleggja sig fram í tíman og ákveða hvenær á að vinna í hverju verkefni fyrir sig. Eins og minnst höfur á er að sjálfsögðu hægt að notast við ýmsar gerðir dagatala, svo sem rafræn dagatöl eða í hvaða formi sem er. Margir velja að nota Outlook eða Google dagatal til að setja inn verkefni. En kosturinn við það að þá er hægt að setja inn áminningar sem koma síðan í tölvupósti eða á skjáin í símanum líkt og aðra tilkynningar. Það er góða við að skrifa allt svona niður á blað er að maður getur haft þetta þá bara fyrir framan sig alltaf. Margir hengja dagatölu upp á vegg heima eða á ísskápum til að hafa það sýnilegt og til að minna sig á. Hér eru sett upp nokkur skref sem geta komið að gagni þegar að bæta á skipulag. Tímaskipulag er lykilatriðið og með því er gott að setja sér markmið, bæði skammtíma og langtímamarkmið, gera áætlanir og skipulag fyrir hvern dag, hverja viku, mánuð, ár og svo framvegis. Skipuleggjum námslotur fyrir fram og ákveða þannig hvenær henta best að læra og við hvaða aðstæður. Er best að næði heima eða gengur betur að einbeita sér í skólanum, á okkur bókasafni, okkur sérstöku vinnuherbergjum eða lesstofum. Það er ekki mælt með því að fara upp í rúm eða sófa og það er ekki talin vera ákjósanlegur lærdómsstaður því þá eru við að senda líkamann þau skilaboð að hann eigi að hvílast. Mikilvægt er að velja hvað hentar best hverju sinni og muna að reyna að útiloka sem flest áriti eins og til dæmis frá símónum okkar. Einnig er gott að huga að birtu hitast í stól sem setja er í og svo frammeði. En mikilvægt að hlusta á líkamann að því að við erum líka misvelu blögð eftir dögum. Gott er að skipuleggja vinnulotur út frá þyngd efnis og hafa vinnulotur helst ekki lengri en 50-60 mínútur en fer það náttúrulega bara eftir því hvernig einbeitingin er. Forgangsröðun verkefna er mikilvæg og mikilvægt að sinna því sem er mest krefjandi þegar aðstæður eru bestar og lærdómsformið okkar er hvað best. Mikilvægt er að skipta þeim tíma sem þú hefur til lærdóms milli námskeiða og verkefna svo þú lendir ekki í því að eitthvað hafi setið á hakanum hjá þér og einnig eikur það á fjölbreytni og minnkar líkur að leiða á uppgjöf. Til að tími nýti sem best er mikilvægt að taka sér stutt hlýjaregla og mjög gott að standa upp, tegja á sér, fá sér fríst loft eða eitthvað annað sem að skerpir einbeitinguna og svo endur skoðu við allt skipulag og tímaáætlun. Sé skipulag og tímaáætlun ekki að ganga upp er mikilvægt að gera bara nýja og raunhæfa áætlun. Þeir einstaklingar sem nota tímastjórnun á markvissan hátt finna vel ávinning þess og eru líklegri til að ná settu markmiðum, auka afköst sín, hafa meiri frítíma, fresta síður áreiðandi fyrirliggjandi verkefnum og hafa betri stjórn á streitu og eru bara frekar í góðu andlegu jafnvægi. Og það er rosalega gott að eiga verðskuldaðan frítíma, samviskubits, lausa stund og geta notið hennar. Að lokum langar mér að benda á gagnlegt efni á vefsíðu náms- og starfsráðgjafar. Þar má finna ýmislegt er varða tímastjórnun og skipulag. Einnig getur verið gott að skoða spurt og svaraðin á heimasíðu HÍ og þar er að finna helstu spurningar sem hafa vaknað hjá nemendum og svör við þeim.
Einnig getur verið mjög gott að hafa kennslu Almanak Háskóla Íslands við höndina þegar unnið er að skipulegi fram í tíman. Því þar er að finna alla mikilvægar dagsetningar eins og prófadaga, frídaga, hvenær árleg skráning fer fram og svo framvegis. Að lokum vil ég benda ykkur á þjónustunáms- og starfsráðgjafa Háskóla Íslands. Við erum staðsett á þriðju hæð á Háskólatorgi og á heimasíðu NSHÍ er hægt að bóka viðtal hjá náms- og starfsráðgjafa og geta nemendur valið að mæta á staðinn, fá Teams-viðtal eða símaviðtal. Einnig höfum við símavakt þar sem að hægt er að fá samband við náms- og starfsráðgjafa alla virka daga milli 12.30 og 15. Og svo erum við með opið fyrir netspjall á heimasíðu HÍ milli 10 og 12 alla virka daga. Svo mælum við bara endilega með því að þið fylgjum okkur á helstu samfélagsmiðlum þar sem við erum stundum að setja inn góð og hagnýt ráð sem og aðrar upplýsingar. Takk fyrir mig.